Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamugusi. Mwanjo muligere chitariki ni sanemo chomutienyi okabere omwaka wa 2025 chingaki amange agenda kwanekiwa nabalike baito boigo babegete chikambi chinsemo ao kwaneke mna kunyanyorole onsi munagwateka kubwa monokorwa ensemo ya guzigo chinsemo chagusi county Nyamira county ya Kisii na boigo chinsemo ao chitwetane no mwanjo muligere amange akwenekiwa buna bono nigo omwana oyomo bwemyaka 10 anyaka bagosiro mabugae asichinjera chobo tutukanu na boigo nigo ekonu iyo musike Fred Matiang'i egendete kwa chinsemo ao ime na isiko ya Gusii ayuo nawe yanda mango mwanjo muligereri ekene kionga chinsebere emagoroba ya lero cheni gongoro kwaro ni ototo nyangiri kuransa mu imenyeriro ni gakoro kwa Wilson Makoli kono litanga nikigima aya nali na kwaleganiri egati yalia na kwaleganiri ase kionga chinsebere emagoroba ya lero Konya ditale ngechiko ni ntanya kuta nyomba ikibati eligingo tebuna na minyo kilatira kanhasi kanisi na minyo kilioka ngo minyo kalioka ngo ikasika muriro gole siko ikire isiko yo magati goroga iga omwana we miaka 14 kuyira nyomba chinsemo cha birongo imebunga ya Nyalibali chache njoma tutimati ngiye koria basacha nechikoti cheito ndate ko basorora akerege kia chirona inu kaba human beings mugumererwe county ya Nyamira omoskijerusha momanyi kogenda kogekerie ebikore byo kunarerwa kwa mwana omunyaruka nanya tomochando 2024 tarehe 2 yengu wegasi nenge Nairobi kuna tomochando yo ntwana kanyara konyi bonde bwensi na Esponi Okenye kubolia gusirwa mwako yo magayo kubwatirane wanu basukana bo morero chinsemo chembakasi Nairobi Mwanjo muligereri kionga chinsebere togo chakurwa chinsemo cha birongo imebunge ya Nyalibali chache astokumanyigwa abuna omwana yomo bwe myaka 14 niganya kabaga gosirio mabwae magiga yokoyira nyumba asichinjera chobototokanu kwanekia egekorekyo omo sub chief kosomugambi we chinsemo echo niganya kabaga katabna nigobotukibwa chakigwe kwanekia ningikirira murero yugwateka mulikeito Daniel Ntiri nigaika chinsemo echo na gotwaleganira orobotiro kobwatia Nase kenyero kia mabure kegotoka birongo imebunge ya Nyaribari chache ase kaunti ya Kisii
asa abanyimbo bachakire obotuki kubwatekana negekore ase omwana omonyeroka w'emeka 14 ayira nyumba yababo mwabo goika gosire obogema bwaye imambia yerituko rero egekore gechanetie abamate boigo n'abamenyi kurwa senseme yiga korengana n'ababo mwabo nyagosira omongina Milka Bosibori Maneno nigaboka imambia ya rero ogenda emirimo yaye buna botambe chinga kiarangiriwa buna elioki lyabwatire nyumba no minyoka anyora buna omochokoro yo yire uino nyerabo olenge no bolema ase meka 14 anigo arenge gotarigwa ne wheelchair egekore bono kiare tobororo bonge narusiko gaiga narangiria kamwana karenge gaiga ngayo mwana wabe komoro ngere ngombo mogombo ngende mugundu basi naji kugenda nkumuri guchipara nagenda para ngo ikisebei nkorangirio nsari gayikwagenda nante gitonsariko dikisonyo ntebya yo sariko tali guru ye tole igale ngensa butirira gatira kwogenda gutyabu natiga narere so montana cyo busanga kaiga narere ubye tinkonye buata nyenguseiga nyeretere nyakonyerutira manya koligerio moro naja kaka ubyaku na igumuka murumi ntokuburi naki ngaki elio kiriaru nyomba mu Amerika nguta otigo muriro gwake kabiri ngakyo muriro gwake kabiri yo monene iga ngotebe isoro konya litalenge chikoni ntanya kuta nyomba ikibati eligi ngote buna na minyo kiratira kanhasi kanisi na minyo kirelioka ngominyo kalioka ngo ikasika muriro gole siko ikire isiko yo magati goroga iga magati ya gweta iga sokire umuriro utakiro mwana no yire basi nakora iko mwana no yira nyomba omochokoro nabondi no bororo nabondi na mayanda amaene nere konya nkorora iga nonya nikinde tundu bali natebya bakungu kumuranje mwana nengo twebwali nonyere bo omongina Milka nigenyura egekore kyogo ichane ekyo kya negative omotinyo kano mwako etam asachete kurwa mogondo na konyoro buna omwana iga osoigwe nyumba na gusaligwa na kurwa chinga kecho omwana iga tanya konyora bwane bwae goika buna chegosirio bogima litukulia rero yonko murangerie chai mata kingocha tindi ko tabakasika angonya kumurangeri ngo ikamata ngorange ba lindo ko bere sekeze getasibutoreke ngakire ndata itaba ngocha ngo ikeserio galiri ngorangeri ba ngumubori nkyo gukora nyomba ngoko ira nyomba ya agakwana mwana onkaga iga mwana onyira nyomba onte binjiko ko bete sindani esindani ba nande mbolinga esindani ba amenya konte ibaba ego biyeye imanya kotaba bano imanya kubate kwa bieria imanya kumtene kwa biabegete nego bia okorusisiko kuna gotiketesiko okoira nyomba basi imanya kuruororo tekio mwana nyora maene ekeronkero oboria obotuki bekorekega kwango igwa nabo bisa bobanyimbo bakobwaterana nabo bisa obotuki bobosalia DCI nomukagero monene hasege korekyo kyogo ichane kyo mwako eta boigo harigwe nakobekwa byara abalende kyale kurabwati gukuru oyo mulepeti akatama era nayo role kurarigigu ararurunga asali serikali nere tubwatisi bakoro uchunguzi isaine iri tuke so muntu okoreke na atuke ari gutuka renda nere gesambo ikia akumeru iri ara bande barore bobo embajo no kwirore bintu kabiri mubero nyagusira ni gurusi kwa sensemega nabo bisa babanyimbo kurwa segetasini ya Kyombo anigo kendrete hasinkendo ya Kisii Teaching and Referral Hospital imeyo mochio bosongo kurubudere taseni kyagetembe kurega se county ya Kisii litrane nguruku Daniel Untiri na mwancho muligere togere wikase county ya Nyamira litukolia rero nigo omugumenrebwe county yomusike Jerusha Mumanyi aorokia okogachigwa kwaye igoro yebikore byo kunirigwa kwa mwana munyaruka ibigande kwana kigwa nabo igonyaraka gakomochia egati yebigambiro asogotemukeria ebitambukiro biri bwenrete kusogotemukia ebitambukiro biri mwenye bibwenrete ayango bwatekana amo no munyaruka yomo gotebekana buna niganyatokoba gakwengerwa na tatu mwabo asanyatokoba gakwegwa oburito nabono nigo omosike Jerusha Mumanyi aboriri ebitambukiro kwa mukiwa esenjera abene kwane kebuna ebikore byo kuniriria omwana munyaruka ngosirabire ekore kya bwango mono kurwa sorogongo rigarwe county ya Nyamira na asumsacha omukuraze chinsemo cyako nate imeye bunga ya West Mugrango watebekana kumuniriria omwana kebwanchani oyo egotebekana ole oyoye
wika kumutigira ubulito. Initially, we thought it was a defilement case, but later on, we realized that the young adult was above 18 years. Yamate y'omwana oyo iga omunyaruka nigo agenderete kuriyo obwene bwa bukuru wa serikali ebyombe by'obwene egati abarayibanda bange ase bakorobote asegetuo kya abanyanyimbo kya iga Nyamira n'omukagiro oyo igakobekwa byara. Upon taking the birth certificate to the ODPP as requested, we found out that the name of the father, who is alleged to have impregnated the girl, was indeed not in the certificate. Kurende negento kegendrete kuimokia amabolia mange ase gotebekana omukagiro yiga abwato getwe kurwa se ejele yiga ya Nyamira egekore omospidi borogongoro igarwa Nyamira South Martin Wambugu ahenekirie kurende Wambugu nigatebere ngamba chikubwatingani yiga bwekirano elio kwenekebuna omukagiro yiga ngo ikigwari busyo bwekigambero. Otherwise, the cash bill that was given to that father was 30,000, pending further summoning, which he is supposed to heed on 12th of this month. Negento kiabetiriro mwakilishi wa Basubati kurwa se kaunti Nyamira Musubati Jerusha Momanyi emambi ya lero gwikirana ase egetwekea kya abanyanyimbo kya Nyamira ase aurokia ogotagwo kyo kwae kubwatikana monege korekiga. Njoma tetima tingiye koria basacha. Nechikoti cheito ndate ko basorora akeregento kya chiro na inuka ba human beings. Mwanja korwa kwa abantu chikashbeli batatakeire kwayo. Amangana baragendi gwake. Jerusha Boigoni gagikire ebikoro bingabune bigakurwa sorwango rwagusi ase arurege kulero egetindi. N'abantu bandi babwate birengere mune bibaga kora in various communities. We shall come for you. I am asking wazee ambao wako na hiyo tabia wakome kabisa. Omweli oye yamutiye igabo nonigo eganete kwerero bwikirano ekikyabete chinga ky'omukagiro yiga abetega kubwato kwa asebaganire obwene bw'omwana yiga kwenekiwa. Inaisonekana muntu yo nakiati bwokarane kibagoro redi ekibandi ky'omwana nakyabekirete muntu mocha anda karusire muntu mocha ekibandi ky'omwana arete tikira inisana nakyasabire tikironi ako nakyabantu kironi ako konere abantu kibese kono nzingu mutinkyarenge kwigoro horo sese arenge kondama obonde inga ninchuko chike gorike statement yango bona kigorike statement yana itorigete nwerimi obonde byo kwasakesi no bonde inga shida yako mtoto si wangu ampewa mimba no yo wairenda omataiti yakondama yakondama naina no masachori yakondama obonde shida yako ono mambingo mwakire simi tabwate nakira bako speed tabwate simi okaro studiante tinga aegenda amanganaya nchebwe kango wakire simi umuntu nako bere mebaka nakorere na wakire simi oroche bana nasire oigori taiyo muntu neke bawo abo totishera Elibulyo linene ndiringa ndikagwe ikariri ebikoro bune biga biragendera ko babikwenekiwe meyorugongo rwagusi na ine yamatiye iga nijikunyara ko bagekonyora obwene bwaye bwikirano elyo mwelyo ndiringa ngaki banyarata ko bakomobwato komukagiro yiga kurwa se egetwekea ky'abanyanyimbo kya Nyamira atarekiwa ase ekigambero eginko ripoteri getasini kya obwanchite kya Gatembe kurwiga imeye kaunti Nyamira inchego nkoro kwa Polycarp okara na umwanjwa omurigereri Esponi Okechi ni no yamabo onse oli babwataranitwe asege kore ky'umuriro oyo nyatako gwateka ase egetaseni akamogyo kone chigasi imeyo mucho Nairobi chinzamo chembakasi omwakoeta kule ni kwikira bona igataranya kabaga konyora obokonyi kubwatekana amona mautayo atigatenano ayo mwirire gotwara oborema asoko boko kwae ase eganiri chibesa chinyinge elia janga kubaga gochikomanwa na kwere ni gwa okoboko kwae buya yamate yae boigo nigo yanyare kabaga kwa munganiria egetambo kirekyo ase Esponi omwenyene anyare kabaga koboli abantu bonsi bali bwatokani okuya wesokia na kwene kibunangu musira bali elinanya kabaga konyora obobwenia gekogera nere uligereirie ase yamate yaye chama letenga ngoro kwa Esponi Okechi ibo Kenya kwa motongo ba ogetenga wote nanya tomo chando 2024 tarehe 2 yengu gasi nenge Nairobi kuna tomo chando yo ntwana kanyara bakonyi bonde bwensi kusa monto bonde bwensi
chake nga bono na jire ngomye kwa no kagwatana akaba operation ina ka no musani ina beto ICU for 1 week wodi nga meeting 3 kamanya wasoka muntu anasaidia alibunga pabu wino obunga bwamba kazi wote ewe tepiri anenga soka kurwa kana nyagira ngakana ro pa chenye kwa ya kabere ande ngata ebundisi anadeli 100 yo kuramborwa kwa bako ikiontranya wikira bone ya kuntranya antanya musanya wako nundu bwenso liuke serikali yetu ya Kenya imbwata abana okini kwa bere wako tindi kunyara kwa gasi yambere gasi enko musana abayibuli bane mbogo atipesa baranye nyakitari ngono ngotabe kipe kijero ndo bwensi ulio ndikere twakani ulio rasukune enko ndo bwensi ndiketi kurukyanya ngi mankonye uranga ni wonkonye indi nkoro machando mbwate ndamburwa koboko ngine le family yana n'abana abantu bari maraki nyira bakonyi kuba wonse kurwa muntu ndo bwensi bakani wonkonya namba yana yesi minigiro 07 00 26 99 72 07 00 26 99 72. Na mwanjumo ligereri kubwatakana amoneka ngayaye omo wasiri omukoro Mosike Fred Matiang'i kwa oro kiabuna na barachi koligia kirokyo burayi bwense ime yenzi ya Kenya nigo birengereri bigende korwa chinsemo igoro yegangeyo oyo bwangoiga Ndagrasi korwa ase bunge ya West Mugrango uyo nyaleka bagakobolia Mosike Matiang'i akabaga korerwa chinsemo chionsi nga tali orogongo rwa gusirweka roboti orwe rwariganirwa no muligito Fatigad Gesemba Omo wakiri wekambero kia High Court Filemon Morara Apiemi nigo aijanire omusunte oyore asomoche omonene onyamira agoteba noburai obobe kurwa serikali ye county butuko korukonate pakamate asetwaire daktari bwoye omusunte morocho bokonguto bugate county yaitu chisegi choka kende ngeyo kagendererete igo igonta getosabere county yaitu obugambi obogocha nyasatoe abagambi barachenji county yaitu county yaitu esiegete kiregento as a development amasomo na aro tuturi igoro lakini ebintu binde mbiribia no enda nyagetari kera sobo konguno bonga Nonyanigo omomochirie omoseneta unyamira asogosinywa komorekera obokoreri bwe county erio kokina kimagenderero more bune county era change ekirogi oboseneta ne kirogo kiere chinguru mono egakogera no bugate chinguru e senate no bugate chinguru ichikorikoeta kolanga chibesa chiatumikire bia yani otumie chinguru echibi mwanchuo omoligereri togosaba kwagerera ase oroboti orurwa chira sembeo nigo orubwato botutukana bokaigo kuri nenkoro ligeri gorore onyaleka bagokoronyora ase ekionga chinsa inye na kochikerabu otokanda omotimo mokaigo tonyore engwani yarituko tokwerna ningendera kumanyia amange ime ekionga chinsa ibere magoroba yalero Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ekyo boyiko chire chichi brand ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomenteranibwa amavuta yani oil na bwigo
chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chiri korwase chiri chiri guririke iriria gatigati gwikari guri ria bantabati moigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo gwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. na umwanchu muligere karibu na ntogarene kiunga chinsa ibere magiga yense ya America nsyo buraibu ya Donald Trump muraibu ense jwo kotugutirare obokonyi go just chinze kuba mononsi kiombegaligia USA aid nigo obirengere bigendere tukurwegwa ase umuraibu ense omukoro musike Uhuru Kenyatta anyatokaba gagotogia gitambugerekyo na gobo machia abarai borugongo rwa Afrika aso kwemurungani igoro yegetambugerekyo omo governor we county ya Kitui omo governor we county ya Makueni omoske Mutura Kilonzo Junior niwe mwe ubwengo igakurwe karengera kiaye esanya kabaga komachia omuraibu ensomo koro muske Uhuru Kenyatta asoko tabuna emerobeli yonsi yugo sirwa amonekyo mbekyo ngo yabego tutinga kiarengo murai na igo ero monyene taligo tegeta getambugerekyo na nigo abolirie korigererigwa buya gekora nigo kiatigiro bolema asichinse mochinyinge ime yensi ya Kenya. The withdrawal of aid, particularly through USAID on matters health, is a national crisis which must be addressed quickly. In Makueni alone, we have 269 workers who will lose their jobs immediately because beginning end of last month, they are all supposed to be home and they are catering on very serious issues on TB, HIV, and malaria. Although malaria is not a big concern for Makueni, but TB and HIV are issues of concern for us. Although we received an assurance that Kenya has stock for antiretroviral drugs for the next 15 months, we still have no plan, a transitional plan, for how, after the 15 months, what is going to happen. A huge population in all these counties is dependent on these drugs. And I am extremely worried that in the absence of those drugs, we're going to start losing people. The stigma that had gone away will come back. And more importantly for me, and because of the statistics I have seen in Makueni, teenage infections between the age of 24 and 35 have increased tremendously. And therefore, this admission of these drugs, the continuous counseling, because that is part of the team, is very critical. The Council of Governors have had a discussion, and I hope that discussion can be fast-tracked very quickly to national level because 54,000 Kenyans are going to lose jobs. And a host of hospitals, some in Makueni, will most likely close because they are losing up to 10 members of staff or nurses that were under the American program. I have seen serious protests in the US today by both Republicans and Democrats on matters US aid. Those Republicans and Democrats, Senators.
na umwancho murigerari tokwirana goika asinsemo cia Garissa amurai bwense omoske William Ruto ritukuria rero niganyara kaba gagutarira county ya Garissa sanyara kaba gakurigeria miradi ao na kubwa mono gochakia obogweni gote chanjo yetugo ase chinsemo echio asabo igo harira yo chikogendera gosira ense ya Kenya kwene kimuna abakenya ngobwaterana bare na nengocha bare amo roboti oruo nigo rwariganigwa amo no murikito Catherine Kwambukanyaboka Unenchera yemo yokoene kiana gochakia amagendro chinsemo ao imesi ya Kenya umuraibense omoske Daktari William Samoei Ruto na omokonyoye omoske Professor Abraham Kithure Kindiki nigo bagendre tena etaro ya magendro ase Orogongorwa North Eastern. Ritkuria gatutorero nigo umuraibense na omokonyoye batara county ya Garissa eligo chakia na korotota emerobero ao ya magendro ase county eyo. Muraibense ase tareyo nigo achakia umurobero boko ina na gwechancho gocha setugo kuigora ya bisi ya Garissa immigration gochakia na korotota obwagachi bwech nyomba cheri gorirense egatija magendro ande amangi kagukwana asomo cho Garissa umuraibense ni gateba umwakoyo nigo aserekari yaye ebwato umurobero wogochia gosira ensemo yoboremi na etugo eryogo kinia sector eyo Muraibense ni gateba eserekari yae nigo irache kubeka umukia kusira esekte yo na kurigia echino elio kuonia ebintu biribukurwa asetugo elikona kiabuna uchumi ense ya Kenya inkokina ere. We want to grow our agricultural sector. Our agricultural sector includes the livestock sector, and that is why we must invest public resources in promoting livestock development. Mambo ya promoting good quality breeds, ensuring that we get rid of diseases and we undertake disease control, and we also make sure that we have markets for our products, whether they are products, dairy products or livestock products, meat, milk and all the other products. And that is what the government of Kenya is going to do. Chinga kechecho nigo muraibense ere kubwatirana na omowaziri bwechindemero omoske Alice Wahome baina na title deeds gochase abamenyi ba Garissa eyemagega ya abamenyi abo gutwara omochanda bwe title deed na koimurunganiria eserekari asegeka egetambe leo atapeana atimiliki yenu na ni vizuri muziweke vizuri musiitumie kufanya biashara ya kuuza na muhusise familia yenu. Asante sana Your Excellency, the people are ready, but the rest of the title I am with the PS Principal Secretary General Korio na niko na Chief Land Legisra. Asante sana. Muraibense ni gateba eserekari yaye ni yokubwatania aba Kenya okora magendro na teri kuatana na enseito ya Kenya. Na hiyo barabara ingine ya kutoka hapo kwenda ile yote mpaka ifike Mandera. Tunataka kuondoa ile changamoto ya zamani ya watu kusema kutoka Mandera ati wakitoka Mandera wanakuja Kenya. Hiyo Kenya sasa itafika Mandera kwa mapenzi ya Mungu, inshallah tukifikisha hiyo barabara huko. Ngoripoti ya Getembe Television, Ncheri Anen Catherine Kwamboka Nyaboga. Mwancho murigereri goikirabo no tokorera ensemega yekionga chinsaibere kolenda sensemeli ya kabere nigo togochikomera no munyagitari kurwa senyagitari World Fit Health Center Dr. Kena Mose Ontarigo tonyala kuba tokorigereria enchera gose okomenyo kuya kebo chenu nigo togochiare maiga yechi kamera agorgo Wilfred Matundura na Lucas Mogaka ensebe manyerio niga korgo Wilson Makori korwa enseme transmission niga korokwa DJ Atsan na engineer ngoroko Haron Ototo Nyangiri kuganiria oboligerio buya ime ya Getembe TV Kionga kia Mungusi. Tani njoma tutima tingi koria basacha. Nechi koti cheito nda to ko basorora. Akere gento kia chiro na inu kaba human beings. Muanja korwa kwa abantu chikasbel batata keiro koyo. Amangana bara agendi gwake.